おはようございます。今日は1月11日の火曜日です。今日の予定は午前中に動画編集をして、午後に自分のブランドで販売するキャンドルのデザインを考える予定です。昨日寝るのが少し遅かったのでまだちょっと眠たいですが、今日も一日頑張ります。じゃん。この前買ったデイリリーのアウェイクレイシを飲んでみたいと思います。食前に飲むといいそうなので、まずはこれを飲んで一日をスタートさせたいと思います。若干漢方の独特の風味はあるけど、甘みがあってすごく飲みやすいです。Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, if I never figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is 本 falling, 店は過去にあるんだ。the sky is falling, すごい。あ、バゲットもあるね。過去に。今、お土産に買って帰るんだっ冷凍で2週間もつけてた。から美味しいよ。みんな日本に持って帰って
just smiling big at everybody. 早速中身を入れ替えて休憩がてらドリンクを買いに行きたいと思います。 Overcome, brother, nothing keeps me melancholy. Spread my wings, so damn ready to soar. And there couldn't be a better taste after everything I faced. I send a little up my way, send a little right side. 今日は寒い。 Dream that I cannot erase, keep it in a little case. Oh. Truth be told, is I've never felt better. And if I'm honest with myself, I am so glad we're together. Because this new state of mind that I've struggled to find. Leave the light on in this car. Set me on fire like the light wire that you are. And don't be a shooting star. And come and go as you please. And as you believe is fine. There's just a little bit of something here, a little bit of something, my dear. So I'll be as clear as I can. I'm not sugarcoating. Just thought that you should know every time I close my eyes. You're the first place that I go in. I'm starting to notice all the reasons why. 寒かったでしょ。寒い。お腹すいた。そう鍋だよ。マジ。何してんの？キャンドルのデザイン考えて。どうですか？ちょっと行き詰まご飯作る？ご飯食べて。一旦切り替えよう。お腹すいたね。
ただきます。私が買ってきた水餃子。
この水餃子もさ、皮もっちもちじゃない？ね。見てこれ、大きいのそんで、一個一個が。なんかさ、みんなさ、台湾来たらさ、小籠包食べたがるやん。そうだ、有名だもんね。でもね、まあ小籠包も食べていいけど、美味しいよね。水餃子も食べてほしい。水餃子マニアだもんね、あなた。でも行き着く先は水餃子よ。でもなんかブログでまとめてる人いるわ。10位。ああ、ここね。確かに俺はここかなり好きよ。さすがご存知の。ああ、ここね。ここね、牛肉麺も美味しいよね。へえ。あ、ここね。わかるけどね。水餃子先生の美味しい水餃子のポイントは何？皮が分厚いとかもちもちとかさ。いや、なんか総合点。総合点。6位。ああ、これでもこれちょっとチェーン店だからな。いや、美味しいんやけどね。5位。この水餃子マニアさんのセレクトは相当いい感じ。いや、いいね。そうああ、ここね、雰囲気もいいしね。水餃子でやっぱポイント高いのは、一緒にサンラータンを飲むわけ。で、やっぱそことのバランスよね。3位。あー、わかるよ。美味しいんだけど、エビが入っちゃね、ダメなんよ。いいじゃん。エビ最高じゃん。いやいや、エビ入るとそりゃうまいよ。エビ頼りね。そう、うまいんやけど、水餃子ランクには入れちゃダメな気がするわけ。エビ水餃子ランキングやったらもちろんいいんだけど、そこはちょっとしっかり分けたい。2位、いや、わかるよ。ここも美味しいよ。美味しいけど、エビ入っちゃうよ。いや、それはエビ入って美味しいから2位なんだよ。いや、わかる。確かにこのランキングはすごい俺も共感できるけど、でもやっぱエビ入ってるところは俺はランキングに入れたくない。先生の中ではそういうなこだわりがある。こだわりがありますね。じゃあこの先生の第3位、トップ3。でもマジでもここにね全部載っちゃってんだよな。これらを紹介してくれるのが先生のちょっと腕の強い。いやー、でもこのランキングよくできてる。本当に紹介するお店の味には自信がありますが、あくまで僕の個人のランキングなので、そこのところをご了承お願いします。いや、もう完全に同意ですね。